ja esimesena on küsijaks Kaja Kallas ja vastab siseminister Mart Helme peaministri ülesannetes. Palun! Aitäh! Lugupeetud Mart Helme, Eesti on alates taasiseseisvumisest olnud õigusriik. Ja õigusriik tähendab seda, et see riik allub seadustele ja ülimaks on põhiseadus. Kodanik üle ei valitse mitte nende inimeste suva ja tahe, kelle käes on võim, vaid reeglid kehtivad ühtlaselt kõigile. Võimud on õigusriigis omavahel lahutatud. See tähendab ka seda, et valitsuse liikmed peavad riigikogule kui seadusandlikule võimule aru andma ja lähtuma oma tegevuses seadusandja poolt sätestatud reeglitest. Võimude lahusus tähendab ka seda, et täidesaatev võim ei lähe ette kirjutama kohtule, kuidas nad peavad reegleid kohaldama. Vaadates nüüd teie ministrite tegevus, siis paratamatult tekib küsimus, et teie arusaam õigusriigist võib-olla on teissugune. Toon lihtsalt mõned näited. Rahandusminister läheb vallandama politseipiirivalveameti direktorit vastupidiselt kokkulepitud reeglitele, ületades oma võimupiire. Nüüdseks juba endised ministrid Kingo ja Järvik keeldusid järjepanu parlamendi küsimustele vastamast, öeldes, et nad on juba meedias midagi öelnud. Poliitilise lehmakauplemise tulemusena ilma sisulise põhjenduseta lastakse lahti ministeriumi kantsler, kes on ministri ebaseaduslikust tegevusest teada annud, ja neid näiteid on siin veel. Kuni selleni välja, et rahandusminister ütleb, et makse tegelikult nagu maksma justkui ei peakski. Nüüd küsimus ongi, et kas te usute hoopis teissugust riiki ja sellist riiki, kus see, kelle käes on võim, selle käes on ka õigus või ehk te selgitate meile, mis on teie arvates õigusriik? Aitäh! Aitäh! No see on niisugune väga ilus küsimus. Kahjuks vastamiseks on aega ainult 3 minutit. Seetõttu me sellist sügavamat filosoofilist debatti alustada ei saa. Aga ma viitaks tagasi Reformierakonna kuldsetele päevadele, kui Reformierakonna juhtimisel õigusriik moondus uusfeodaalseks riigiks, kus iga valitsuse osapool tegi seda, mida tema teha tahtis oma ministeriumites, kui ministeriumite allasutustest kujunesid sellised allvasalli üksused, mille juhid samuti tegid seda, mida tema teha tahtsid, ja see on see olukord, millest nüüd see valitsus on ennast leidnud. Ja me näeme, kuidas selles uusfeodaalses ühiskonnas on kujunenud meil õigusriigist väga väärastunud ettekujutus. Ja seda väärastunud ettekujutust rakendatakse veel eriti väärastunud moel. See tähendab seda, kui mõne ameti juhile ei meeldi, et minister tunneb tema valdkonna vastu huvi, siis tema jookseb riigisekretäri juurde ja kaebab ministri peale, mille peale prokuratuur varmalt algatab kohe mingit sorti tegevuse, millega antakse võimalus selle ministri, aga võib-olla ka tema lähedaste järele, jälitustegevust alustada. Ja see on kujunenud mustriks. Ja kas kui see on teie arvates kooskõlas õigusriigiga, siis on meie ettekujutused õigusriigist väga erinevad. Meie väga selge ettekujutuse kohaselt rahvalt mandaadi saanud ministrid, kes on valitsuse liikmed, peavad saama kontrollida, suunata, suhelda oma allasutustega ja peavad tagama, et allasutused töötaksid ausalt, läbipaistvalt ja mitte kedagi hävitavalt. Kui me praegu vaatame, mis toimub ühe kala firma ümber, siis me näeme, et üks Eesti eksportööre, Eestisse raha toovaid ettevõtteid sisuliselt hävitatakse. Hävitatakse täiesti arusaamatutel põhjustel. Hävitatakse ka selle firma laovarud, mida oleks võimalik kuum töötlemise korral muuta toiduks täiesti ohututeks. Sisuliselt tekitatakse sellele firmale miljonitesse ulatuv kahjum, mida see firma ei suuda üle elada ja firma likvideeritakse. Me võime tuua veel terve hulga teisi näiteid. Te kindlasti tulete täna ka selle sama Postimehes ilmunud laimuartikli juurde,
mis puudutab siis rahandusministrit ja tema tegevust, seoses sellega, et ta on püüdnud valitsusse tulekust alates ära hoida riiki ähvardavat kuni 125 miljonilist nõuet. Ja nüüd püütakse seda kuidagi esitada, nagu ta oleks midagi kurja teinud. Vaadake, meie arusaamised õigusriigist teiega on täiesti erinevad, sest teie arvasite, et teie võite kõike seda teha, kui te valitsusse kuulusite, aga mitte keegi teine ei tohi riigis ametite tegevust kontrollida. Me ei ole sellega nõus, me võtame sisse kas või teatud poliitilise kahju, aga me kontrollime ja suuname riiki nii, nagu me peame riigile ja rahvale vajalikuks. Ma tänan. Täpsustav küsimus, Kaja Kallas, palun. Jah, aitäh. Esiteks küsimus, et kas te ise juba ära ei väsi sellest, et te igale küsimusele vastamist alustate sellega, et Reformierakond seda teist ja kolmandat, et minu küsimus oli siiski teie enda ettekujutuse kohta õigusriigist, aga mulle tundub, et see joonistus ka väga selgelt välja. Küsin veel üle, et kuidas siis teie arvates peab käituma ametnik olukorras, kus ta on saanud teada seadusvastasest tegevusest, mida minister harrastab, et kuidas ta siis õigusriigist peaks käituma teie arvates. Ja teine küsimus, et kui õigusriigis on kokkulepitud reeglid ka, kes mis ulatuses oma võimu saab teostada, siis kas teie arvates sellest üleminek on täiesti siis õige või nagu teie vastusest tulenes, see on õige ainult õigete inimeste puhul, et õigusriik on teie arvates siis riik, mida valitsevad õiged inimesed, kes siis soovitavalt teie vastusest juba ette rutates ei ole Reformierakonnast. Aitäh! Jah, no pikk praktika kinnitab, et meie arusaamised sellest on täiesti erinevad ja minu kogemus, elukogemus, piisavalt pikk elukogemus kinnitab, et just nimelt teie olete pidanud ja peate ennast tänase päevani õigeteks inimesteks, kes võivad seadusi tõlgendada ja oma huvides neid rakendada. See on minu visuaalne mulje, mis on leidnud kinnitust väga paljudel puhkudel viimase 15 aasta jooksul. Nii, see on üks osa vastusest. Nüüd teine osa vastusest. Mida peab tegema ametnik, kui ta näeb, et midagi on viltu? No igatahes mitte jooksma pabereid ajakirjandusse lehvitama, mitte jooksma otsitud ettekäänetega riigisekretäri juurde ja paluma, et algatatakse mingisugused kriminaalasjad, mis nagu praktika näitab, ei jookse mitte kusagile mujale kui liiva, jooksevad liiva. Palun, tooge mulle näiteid nendest seaduse vastastest tegudest, mis on jõudnud kohtusse, on jõudnud kohtuotsuseni ja on jõudnud karistuseni. Teile ei ole neid näidata, aga teie õigusriigile, teie käsitluses õigusriigile tuginedes lööte inimesi meediat kuritarvitades risti, hävitate nende elusid, hävitate nende karjääre ja arvate, et see on õigusriik. Ma ei nõustu sellega, see ei ole õigusriik, see on omavoliriik, see on nõiajahiriik, see on ideoloogilise diktatuuririik ja see on ametnikkonna mäss valitud poliitikute vastu ja sellega ei saa olla nõus. Ja me ei ole sellega kunagi nõus ja me ei saa teiega selles suhtes kunagi ühele meelele. Aitäh, Taavi Rõivas, palun. Aitäh, hea ettekandja. Ühes me saame tõesti ühtemoodi aru, meie arusaamad õigusriigist on erinevad ja sellesega on võimatu mitte nõustuda. Sellepärast, et kriminaalmenetlusse sekkumine, sõltumatute inspektsioonide töösse sekkumine ja mis eriti groteskne, riigilt raha väljapetmise kahtluse korral silma kinni pigistamine ei kuulu vähemasti minu arvates küll kindlasti mitte ministri pädevusse. See, et on saadud amet, ei tähenda ilmtingimata seda, et saab ennast seada seadustest ülespoole. Ja kindlasti parlamendi kohus ja õigus on seda kõike jälgida. Aga mu küsimus on teie kui siseministri töökohta, kelle vastutusalasse kuulub paljude muude teemade hulgas ka riigisaladuse, ka ümberkäimise jälgimine, selle eest vastutamine. Ja mu küsimus on konkreetselt hüpoteetilise olukorra kohta, kus ma lihtsalt püüaks saada nagu selgust, et juhul kui peaks tekkima selline olukord, et selgub, et mõni valitsuse liige Eesti Vabariigis on välja lobisenud riigisaladuse ja käitunud seega seaduse vastaselt.
Kas see on teie hinnangul probleemiks? Ja kui see on probleemiks, siis kas see on piisavaks probleemiks, et see minister peaks sellisel hüpoteetilisel juhul tagasi astuma? Aitäh. No ja, mis me siin ikka nende kirjandite kirjutamise ja ettelugemise puhul oskame öelda, et sulg teil jookseb ja oskate maha lugeda ka oma tekste sealt päris kenasti. Et jaa, meie arusaamad õigusriigist on täiesti erinevad ja ma tuletaksin meelde, et õigusriigi teema oli päevakorral ka siis, kui me kuulasime eelmises Riigikogu koosseisus Taavi Rõivase selgitusi näiteks Arsenali tehingute osas, mis minu jaoks jäi täiesti ebarahuldavateks. Oleks pagan pidanud samamoodi tegema jooksma, leidma kellegi, Riigikogu liige ei saa ju teha avaldust prokuratuurile, oleks pidanud leidma kellegi, kes oleks teinud selle avalduse prokuratuurile, et prokuratuur algataks asjaolude uurimise seoses Taavi Rõivase ja Arsenali tehinguga. Võt oleks olnud meil pealkirju, Taavi Rõivas oleks risti löödud, oleks selgus majas, et mitte kuskile ei oleks tõenäoliselt jõutud, nii nagu ei jõuta ka praeguste asjade puhul. Kui te süüdistate kedagi riigi varguses, siis palun näidake ka ära konkreetselt, mida varastati, kellelt varastati, kui palju varastati. Ärge palun kirjutage siin kokku mingisuguseid luuletusi. See ei ole rahvasaadikule kohane. Rahvasaadik peaks lähtuma faktidest, tõsielu sündmustest, konkreetsetest isikutest, aga mitte kirjutama kokku mingisugust umbmäärast süüdistust. See on üks asi. Nüüd teine asi, mis väärib kindlasti veel eraldi üle rääkimist. See on nimelt see, et riigi saladuse asjus ei ole mitte siseminister isiklikult kellegi ega millegi ees vastutav. Selleks on meil olemas ametid, mis tegutsevad teie enda väljenduse kohaselt sõltumatult, kui need ametid tuvastavad, et keegi on rikkunud riigisaladuse seadust, siis need ametid algatavad vastava protseduuri, see inimene kutsutakse vestlusele, selle inimese rikkumise aste tuvastatakse, vastavalt selle raskusastmele määratakse talle ka karistus. Ja nii see asi käib, aga mitte nii, nagu teie võib-olla ette kujutate, jällegi Reformierakonna pikaajalisest praktikast, et teie võtate ja mõistate kellegi süüdi, lasete lahti, panete seina äärde. Vaat selles õigusriigis, mida meie silmas peame, nii asjad ei käi. Aitäh! Aitäh! Taavi Rõivas, kas on protseduuriline küsimus? Et loomulikult ma sooviksin küsida ka selle kohta, et miks minister ei vastanud küsimusele, mida ma esitasin. See ei ole protseduuriline küsimus. Protseduuriline küsimus ja ma küsin protseduurilise küsimuse, mis on siis see, et kuidas peaks käituma parlamendi liige, kui valitsuse liige viskab õhku mingit täiesti jaburaid konstruktsioone asjade kohta, aitäh, millega mul puutub vähimgi seos, et kas mul on õigus sellel repliigiks, vastulauseks või mis on see parlamendi liikme õigustus? Ma juhin tähelepanu, et ma ei ole kunagi olnud osaline üheski Arsenali nimelises tehingus, et mis ma peaks nüüd see ei ole ka protseduuriline küsimus teie seos Arsenaliga, aga protseduuriline küsimus on küll see, et kas te võite vastu repliigiks sõna saada, te seda juba tegelikult kasutasite ilma, et teil seda õigust oleks, ei ole. Vasturepliigiks on õigus sellisel juhul, kui on ettekanded ja ettekandes mainitakse mõnda lugupeetud Riigikogu liiget või täiesti selgelt vihjatakse temale, aga küsimuste ja vastuste voorus kahjuks meie töö- ja kodukorra seadus repliigiks ei jäta võimalust. Aitäh! Kas on veel protseduuriline küsimus? Jah, palun! Aitäh, hea juhataja. Täpsustav protseduuriline küsimus. Kas see siis tähendab seda, et valitsuse liige võib ajada täieliku soga ja Riigikogu liikmetel on igasugune võimalus puudub sellele vastata? Aitäh. Aitäh. See ei ole protseduuriline küsimus.